Dillai Police Station keparlo angkang Nahorijan malom aron re pen cylinder kejor kachonghu. Manja Town Committee asorbun kether kevar pipedet ajok kulat kedo atum kaningri. Dillai Police Station keparlo angkang Nahorijan malom aron re pen cylinder kejor kachonghu. Pini niphai throksi Nahorijan ahavar kedamtang aningkan pen ron re pin pen cylinder kejor chonghu ponbomlo. Mesen tik ke mesen si doji sita mo arni keheno arni cylinder ingbopdet arni lote tebok terai arong kedo atum kesung dokokji pusi ongdung arat atum chethanpon. Lapen kesung pho ahut ke non kedobom KAAC kachari aphansi akoi pipo. Lasi prapjin pen lahai abangphu atum aphan pangthek pen aron ateng ingsaisi phatek seta bengpon nangji pusi ongdung arat atum chethanpon rette. Lahai akulat nangkachobi pensi ajahak atum nangkedo nangpathirponbomlo, mo akeder ke ketharleji aphan sungkrungji. Kulat kebi amen pensi menmen heno asai ta klemji. কোনে দিলে আপোনালোকক? ছাপ্লাই দিছে নেকি? ক'ৰ পৰা আনিছে গেছটো? আমাৰ ভিলেজ এৰিয়া আছে না, সেইটো কাৰণ মানুহ যাবলৈ টাউনত। ইয়াত যদি এইটো ব্লাষ্ট হৈ যায়? এইটো বোমৰ পৰা ডেঞ্জাৰ বস্তু। নাই, এইটো জানে, এনেইতো এটা দুটাই আছে বেছি। কি নাম আছে দোকান এইটো থোৱাটো, গেছ থোৱাটো? খাইৰুল ইছলাম। হা? খাইৰুল ইছলাম। খাইৰুল ইছলাম। ঘৰ ক'ত? ঘৰটো হোজাই। হা? হোজাই। হোজাই। হোজাইৰ পৰা ইয়াত বস্তু পঠায় নেকি? হোজাইৰ পৰা? হোজাইৰ পৰা আহি ইয়াতে বস্তু পঠায় নেকি এই গেছবিলাকটো? নাই, অ, দাদাই জানে, মইতো ইমান নাজানে না। অ। Manja Town Committee asorbun kether kevar pipedet ajok kulat kedo atum kaningri. Manja Town keparlo ningkan hini ta sose remlo seta Manja Assam Gramin Vikas Bank athengno along arji dingklui pen kethu kanem-ui akulat kedo atum kanem-ui-e ajok Jangmipo niphai throk arni kulat kedo atum pen Manja Town Committee Chairman Gautam Hanse aphan labangso kanemthu kanem-ui kevir kevar-etji aphan mate kapangthirji aphan choningri padopon. Pinpur dame town mate hithi ajo malom midu kerung aphai do-o sonsi daily, monthly, yearly sitame midu kepidun nangverlo. Lasi la asap obun kether kevar unji pusi chethan sai rinti. মাঞ্জাৰ টাউন কমিটিৰ চেয়াৰমেনক, যাতে আমাৰ ব্লকৰ সন্মুখত দোকানকেইটা চবৰে অসুবিধা হয়, ইমান লেতেৰা আছে, সপ্তাহে সপ্তাহে চাফা কৰিব লাগে। সেইকাৰণে মই তেওঁক অনুৰোধ কৰি এই কথাটো কৈছোঁ। আৰু বাকীকেইটাই কৈ থাকে, কিন্তু কোনোৱে নকয়। মই আজি সাহস কৰি কৈছোঁ, এইখিনিত আমি দোকানৰ ওচৰত থাকিব নোৱাৰোঁ। কেলে বজাৰলৈকে ঝাৰু মাৰি যায় বুলি আমি শুনো, আমাৰ ফালেতো কেতিয়াও চাফ চিকুণ নকৰে। এই ওচৰৰ দোকানৰ বেংকৰ সন্মুখত ইফালে চব মানুহ আহিলে সুধি থাকে কি টাউন কমিটি নাই নেকি ইয়াত বুলি। সেইকাৰণে আপোনাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমাৰো যাতে চাফাৰ ব্যৱস্থা এটা কৰি দিব লাগে আৰু ইমানে কৈ পেলাই বক্তব্য সামৰিছোঁ।